Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu bintikuater di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu bintikuater di mei. E titulo ta Distrakshon i Tentashon. Nos ta bai lesa tokante tentashon di Samson den Huesnan dieskuater i Huesnan diesseis, unu, kuater, diesseis i diesshete. E ta bisa, Awor Samson a bai Gaza i a mira un prostituta ayanan i a drumi kuné. Despues di esaki a sosodé ku el a stima un muhé den vaye di Sorek, kende su nòmber tabata Dalia. I a sosodé ku dor ku Dalila tabata pone preshon riba dje tur dia ku su palabranan i tabata rog'é, Samson a fada pa muri. Asina Samson a kont'é tur loke tabata riba su kurason i a bis'é, Nunka nabaha no a pasa riba mi kabes, pasobra mi tabata un nazareno pa Dios for di den barika di mi mama. Si mi wòrdu feitá e ora ei mi forsa lo bai laga mi i lo mi bira debel i lo ta meskos ku kualkier otro hòmber. Ounke Dios a yam'é pa un propósito spesífiko, Samson a sirbi Dios miéntras e tabata entregá na tentashon. Kiko e resultado di su bida ta siña nos? E gran kontroversio ta real i nos tur ta enbolbí den dje. E bataya kósmiko ku a kuminsá den shelu awor ta tuma lugá den kada un di nos propio bida tambe. Satanas sa ku e tin ku saka tur loke e tin den e tempu ku nos ta bibando aden, djis promé ku Hesus bin pa stroba nos di tin un relashon estrecho ku Dios. Podisé bo ta distraí ku algu ku kisas riba su mes no nesesariamente ta robes, pero ta tuma asina tantu tempu i energia ku ta sobra masha tiki tempu pa Dios. Kisas ta trabou, medionan sosial, kompra, deporte òf kuminda. Ora nos eksaminá nos mes kuidadosamente, nos lo mira ku konsumo eksesivo i desekilibrio den kualkier di e kosnan aki por permití poko tempu pa Dios i otronan. E enemigu konosé kada un di nos debilidat i e tipo di e kosnan ku ta distraí nos pa pasa tempu ku Dios. Nos mester kòrda buska Dios promé, Mateo seis, tres, tres, ku nos kore drenta nos dia i tur loke por bin den nos direkshon. Hesus ta komprondé nos kondishon, pero e ta reprendé nos apatia, Revelashon tres, dieskuater te ku bintidos. Ounke e ta Dios, e tabata tambe un ser humano ku tabata sinti kansá, meskos ku nos, Juan kuater seis. E tabata konosé e preshon di bida, meskos ku nos, pero el a skapa di nan bayendo su so pa hasi orashon na su Tata, Lukas sinku dieseis, seis diesdos, Marko Un 35 i Mateo 14 23. E tabata sa ku tempu ku su tata tabata e mihó kos ku e por a hasi pa rekobrá forsa pa enfrentá tentashon. E ta e manera mas sigur pa nos tambe. Samson a kai pasobra el a kere ku e tabata fuerte. E tabata dependé riba su mes forsa pa vense tentashon. Tur dia, kada un di nos ta enfrentá batayanan ku piká segun ku e enemigu di almanan ta purba debilitá i destruí nos relashon ku Dios. E konosé nos debilidatnan i ta pone atenshon na nan pa asina stroba nos relashon ku Dios i pa trese kulpa i sentimentu di indignidat riba nos. Tur loke tin tendensia di alehá nos for di Dios, Diabel ta traha pa kambia nos pensamentunan, nos intenshon i akshonnan pa asina haña poder riba algun aspekto di nos bida. Pero kòrda, nos fe lo yuda nos para, i fe ta bini tendiendo e Palabra di Dios. Kiko bo ta luchando kuné awor aki? Kon e Palabra di Dios por yuda bo awor aki mes? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun djadumingu bintikuater di mei. Distrakshon i tentashon. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali efo i trese na tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta troba bo ku no por sali semper, m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Kandela! I no a keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.